Sebab urang diwate bengang anu di rumah lam ayon doda hana terjala dan syalam hati untuk hanale gemata hana membayang bain sandungna wadeh gempa meayon donya jitka iba melempaya menanu jiba hana muhaka sang lam lumpah jiwanya intan bak maji pesan dua kerahaba beli pomawe adeh balanyo bak Tuhan sidra lelaki doa mandung aklanyan Tuhan tegedi tanya geuji benata sabar ulun prepama baulet titi sajangan Nabi pangule donya sedih-sedih yo kisah sedih sinyak putih le mepisah ngan anu mantong cut lam ayun doda tengah gemanja ubat hati jinuhan ali bahati intan kan cok pulang sajan ibuna imata ile sabet bayang anu sayang gadah di mana